Дыууӕ мӕйы дӕргъы куырм адӕмы ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та сын майы чидӕр сӕ ӕмдзӕрӕнмӕ бацӕуыны къӕсӕрты хӕцӕнтӕ сӕ тӕккӕ рӕбынтӕй слыг кодта. Ацы ӕнаккаг ми чи бакодта, уыдон сӕхи схуыдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕ хицауад бахӕс кодта ацы ран саив кӕнын. Куыд саив, уый уӕхӕдӕг кадртыл уынут. Ныридӕгӕн дӕр дзы куыстытӕн сӕ хъӕр, сӕ кой дӕр нӕй. Ис ма иу ахъуыдыйаг фарста. Павленкойы уынджы бирӕ транспорт цӕуы, фӕлӕ цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыцы адӕмӕн цалдӕр метры ацӕуын дӕр зын у. Ӕхсӕнады разамонджытӕ администрацимӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕ хъаст нӕ бахастой, фӕлӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ уавӕр нӕ ивы. Ныртӕккӕ ӕмдзӕрӕны 40 адӕймагӕй фылдӕр цӕры. Сты куыстуаты кусджытӕ ӕмӕ сӕ бинойнӕгтӕ. Фарста алыг кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Чидӕр машинӕ ӕрбацыди мӕ афтӕ загътой, что горисполкомы кусджытӕ сты, мӕ, дам, адон алыг кӕнын хъӕуы, аппарын хъӕуы. Мӕ йӕ уыцы перилӕтӕ алыг кодтой мӕ сӕ аластой кӕдӕмдӕр. Уый фӕстӕ телефонӕй бадзырдтам, мӕ, дам, администрацийы афтӕ загътой, мах, дам, нӕ уыдыстӕм. Куырмыты обществойы фарстайы тыххӕй ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Чидӕр сын сӕ период ӕмӕ нӕм слыг кодта ӕмӕ сӕ аласта ардыгӕй. Ӕмӕ сӕ уавӕр февзӕр и, сӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ перекрестокы сӕрты рахизын нал у ӕмӕ бацӕуын мӕнӕ ацы дорожкӕйыл. Ӕмӕ уый тыххӕй мах фыстӕг фысдзыстӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сын феххуыс кӕной ӕмӕ сын ног перилӕтӕ сӕвӕрой.